Sí, pues loke mi ta bisa e e no solamente bira personal, e ta pèrdè objetividat, ya, objetividat. No ta bai p'e issue, ta bai p'e hende. Bo ta bo ta ora bo ta kuminsá pèrdè konfiansa den hende, bo no ta kere mas den e kontenido di lokual nan ta biniendo, dus bo ta krea un un situashon masha kaótiko mes den bo pais. Tur hende lo bai pèrdè rèspèt pa otro esaki tambe. Pasobra ya nos a tira tur kos na kara e otro ku ta bèrdat òf no ta bèrdat. Mi mira e e diskushon ku bo a menshoná i mi no ke tin gana di drenta den kada unu individual pasobra mi no ke ta parti di e diskushon entre nan kada hende ta grandi pa defendé nan kurpa òf no. Pero ta di lamentá ku e falta di rèspèt i dignidat pa otro ta pone ku algu asin ke ta bini esaki. Si dado kaso mes tin un problema ku un hende òf un empleado òf loke sea, mi ta kere ku si bo hasié na manera profeshonal, binnenskamers ordená un hende, mi ta kere bo ta yega muchu mas leu i logra bo metanan lagando e dignidat dje hende, laga e hende digno. E echo ku bo ta atendé ku un hende si bo no tin di akuerdo ku mes, no tin motibu pa bo bai kalumniá otro pafó etsetera. I e kos aki ta bayendo. Mi a pone asin ki ora dikon e ta inter e proseso prome ku ya kaba ta preokupa mi ku nos a yega asina leu ku awe mi ta papia ku bo pero bo ta haña tantu den politik den ambtenarij den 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 prensa ku ta praktika ta hibando e praktika ei di character assassination kontinuamente ya i no kontenido kiko ta bon kiko bai malu kiko nos tin ku drecha. Kon ta siña? Si bo tin un tim di futbòl, en bes di bo drecha bo hugada, kada un a do kuminsá pleita ku otro, e tim ei bo gana nunka mas. Tim di beisbòl meskos. I ta esei ta pasando ku Kòrsou awor aki. En bes di wak strategia, ki direkshon nos ta bai, unda nos ta bisa kon nos por traha huntu ku otro, nos a ba, nos ta pèrdè wega. Anto aparte ku nos ta pèrdiendo wega, kos ta malu kaba, nos ta bringando ku otro. Nos no ta solamente pleita ku otro riba kontenido, nos ta legumai wega di futbòl, nos ta kuminsá bira personal ku otro. Tirament di kos na kara e otro. E kos aki ta un nivel di degenerashon gravísimo den nos komunidat. Mi ta alertá p'e, pasobra el a para bira normal. E no ta normal, shonnan. E no ta normal. E bira normal, pero ta un, nan den hulandes, un estado avansá di deterioro nos ta den dje. E pais ta den un estado avansá di deterioro. Nos ta mira awor aki tin e sekretario di estado ta aki ta papia di koho, ta papia tur e kos aki. Si nos no besef nos mes, realisá nos mes ku nos tin ku regla e kos, ni ku koho, ni sin koko, ni ku landenpakket, hende ta bai. Bo por duna mucha e mihó bukinan ku tin, bo por duna e mihó skref ku tin, e mihó pèn ku tin, e mihó laptop, si e no realisá ku e tin ku siña su lès, hasi su bèst, e material ei no ta bai yuda bo. I Kòrsou un dia ta sigur den último añanan e kos ta la mi ta mirando un bia mas e ta kuendo un tempo sumamente aselerá. Entonces ei ta pone ku inkluso bo demokrasia ta na peliger. Demokrasia no ke men bai vota, demokrasia ke men partisipashon di siudadano, rèspèt pa otro, rèspèt di opinion di otro tambe. Esun bias mi vota awe anto mañana bo ta sinta bo ta hasi loke bo ke, bo no ta demokratiko. Men inkluso instituto e konsepto di demokrasia na nos pais ta den un situashon di deterioro hopi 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 avansá.